na true say na your husband na bad person? My ordinary president, thank you, sir. Na true, sir. Na true. He don deal with me, sir. Somebody wey don carry gun chase me. Yes, yes. Na soldier? No be soldier, na politician. He carry gun? He carry gun, wan shoot me for one night. I run into bush outside the gate. He go carry knife, keep for him room, come call me make I enter, make he stab me with the knife. Na him sister come call me outside, say, "Auntie, if brother call you, no go. No go." He come carry knife for kitchen. And true true, he come outside, come call me, say make I come, he wan tell me something. I say, "Abeg," because of the thing wey him younger sister tell me. I say, "Abeg, tell me outside." Na he come carry stick, come dey beat me, dey beat, come break my lap. Na Doctor Nwambeke for Abakaliki, na him stitch the, e dey my lap. Any woman, any of your workers can come and see it here. E break am. I come carry, because in our place, if your husband dey beat you, if you go carry your little child, E go stop. E no go beat you. E no go beat you. I go carry my little child, Excel. I come carry am dey run. E come carry the stick, dey beat me and Excel. Come beat Excel for here. Your daughter. Then, okay, come break. Your daughter name na Excel. Excel, my third daughter. Okay. My third daughter. He beat you, beat the child. Come break it. The thing dey now. Break part of her eye. I carry all of them run to Abuja since 2 months plus now to Brekete. Make everybody come hear wetin I dey pass through, because my head wan enter. See, my ordinary president, your workers come talk to the mic now. Where he break my head here. The thing dey like this for my head now. Sometimes e dey disturb me for head. The wound. So e come, na like that e dey treat me. E don remove child for my stomach. I dey pregnant, e dey beat me like this. I run. I come go for gate. Before I could open the gate, e don beat me down. The policemen wey dey for gate, wey dey guide the compound, come dey rush am, dey hold am. Na him come jump on my stomach. Dey match my die, die, blood, blood dey do pum, pum, pum here. And the people In the presence of the policemen. In the presence of the police, and the people come snap the baby, this child wey dey comot for my stomach. Na Doctor Ono for FMC Abakaliki, na him wash my Stomach. Your womb. Come comot the this. Na Doctor Ezeonu, na him be the CMD for FMC Abakaliki. That Doctor Ezeonu come carry phone, call am, tell am say wetin dey happen, what is your problem? He tell Doctor Ezeonu, comot matter for my family. Who are you to put your mouth in my family issue? Who are you? Doctor Ezeonu come say, "Madam, leave this family, leave this marriage. Na your head go enter am." For how long have you been married to this man? For 20, the other day, my ordinary president, you asked me outside. You say, "Why have you stayed for 20 years in a violent, In an abusive marriage?" I say, that day I was overwhelmed by the fact that you picked me out of the public, out of the crowd. I was happy. So the reason na because my children, I love them so much. I don get five children. If you die now, for am. Na the thing wey doctor ask me. Na the thing wey Doctor Ono ask me for. Na him be the present CMD for Feta 1 Abakaliki now. Na this man, na him ask me, "If you die, you go still see those children wey you say na because of the children na him you stay for violent marriage, madam?" This man don beat me for main road two times. He go drop me for car, bring me out, tear my clothes. I go dey naked for Ukuachi number 1, Presco Junction number 2. People go carry people, women wey dey sell. Wait, una go dey go for inside motor. Inside the car. E go park. He go discuss with me if I, because he's paranoid, he's para, whatever they call it. He go dey happy this minute now. The next minute, you no go sabi the person wey you dey see. You no go sabi am. So we go dey discuss for, you go say, "Ah, why did you say this?" You go park, you go come for my side, open mouth, drag me out, tear my cloth. Publicly. E dey beat me like criminal. If you dey see where e dey beat me, you go say, "Ah, Jesus, what did this woman do?" And when you hear the thing wey dey, you go say, "Whoa, no, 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 this is not normal." E don beat me for hospital twice. Doctor Brown's Hospital, Abakaliki. When I beat you inside hospital? Pregnant 6 months. They admit me, say I dey have malaria. I go for that place, go lie down, dey take care. E be local government chairman that time. Dem call am say make he come to hospital, say him wife dey sick for hospital. That time, he be local government Local government chairman. Which local government? Ohaukwu local government for Ebonyi State. So I dey for bed like this. Wetin be him name? His name is Sunday Nyima. He's the current commissioner, a sitting commissioner now. In Ebonyi State. Yes, sir. Okay, continue. So he come for Dr. Brown. Commissioner for what? Oh, Capital City. Commissioner for Capital City. Yes, sir. Na him be your husband. Na him be my husband. Na him be the man wey you talk say he beat you, pikin comot from your belle. Pikin comot from the picture of the In the presence of policemen wey In the presence of the policemen wey dey gate, wey dey in gate, dey guide gate. Why dem no fit hold am that time wey e dey jump on top of your belle? Na oga chairman, lo, dem dey fear am now. If you hold am anyhow, e go work sack you for your work. You go work, sir, and all of them dey fear am. The reason wey people say come to Berekete, you go get justice. Na everywhere where I go, I go for National Human Rights Commission. The Barrister Kenneth, wey dey in charge of that place, come dey violent, come dey say, "Jesus, why are you treating this woman like this?" Sir, before 2 weeks, wey the man dey back like this, the man no dey pick my call again. He don go collect money. Anywhere where I go, he go carry big money, go settle the people. Dem no go talk to me again. Madam, you no get evidence to talk say Barrister Kenneth of National Human Rights collect money. Yes, maybe the fire die down. Yes, but no, as you no get evidence, don't allege wetin you Okay, sir. Okay, sir. So the man no dey. So everywhere where I go, na so he go dey go meet the people. The people no go talk again. Flo Kiwi, $9.99 na he send to our super chat account. Now, madam, calm down now. Yes. Tell us where and where you don carry this matter go. Calm down. Okay, Talk to us. In 2011, because he win local government chairman for 2007. After I don carry belle, go dey cry for church, make God help us. Because the thing be say he no get money before he marry me. Immediately he marry me, that party, we wait for 2003 November. So for January 2004, na him money come. Na him money everywhere. Na him God bless am. Na him God bless am. He no know wetin he dey do again. Because na thatched house wan kill mama, him mother. Na thatched house wey water dey pour like this. Dey leak. The water go dey leak for him bed. Na him mama. After that, dem marry me. Na him money come. I say, "Oh yeah, first thing, make you bring build house for the woman." No dey forget. Every time wey people Wait, you tell am to build house for him mother? Yes, I tell am say I go comot o for him house if you know, because I dey tell am, he no dey listen. And the house wan fall on top of the woman. So na him Him own biological mother. Biological mother. Na him go build house for the woman. Na him make wey the woman no dey carry me joke. She still dey alive? She don die for January. This crisis kill am. This crisis. This your fight. I'm telling you, sir. The woman say e no go dey alive dey see this kind thing wey Sunday dey do. No dey, no go dey. Say e no go fit carry am. Continue. So na him, Where and where you don carry this matter go? For 2000, sorry, sir. Sorry. For 2009, I reported to FIDA. I ran to FIDA Abakaliki. FIDA Abakaliki. Ebonyi State. So FIDA, it is on record there say you carry the matter go FIDA. Yes, sir. 2009. Yes, sir. No, I just want make we pile the where record dey for where you don carry the matter go before you come here. Yes, sir. Na Barrister Mrs. Elekwa. Na she. Na him be the FIDA chairman for That time. FIDA president for Ebonyi. So that time. Next place. She's still alive now. She call am. Sir? She call am, she engage am. Dem engage am. Dem come say the thing dey too much. Say no be like this dem dey carry handle person pikin. As in make you wan kill me or wetin? Wetin I do? So dem come advise me make we do separation. Say make I dey on my own. E dey on. Na FIDA, FIDA advise that. FIDA advise that. Recommend that. Make dem file case to court. Make dem do separation. So na him hear the thing because dem go put up a serious write up, go serve am for him house. So na him rush my father house because I dey my father's house that time. Because that time he burn all my clothes. He carry all my clothes, box, everything burn. Fire. That day wey he beat me, wey he come, he wan snap me with knife. I run, carry my pikin, comot, go outside, go for people compound. Na him he come back for him people, for his relations. I ran into the bedroom. He come into bedroom, come give me that cut wey I For your lap. Yes, for his own bedroom. Inside the in relations His uncle's house. Bedroom. Yes, sir. He pursue you reach their bedroom. Yes, and na there he cut my leg that day. Na Doctor Nwambeke for Ezzamgbo General Hospital. Na him stitch am for 2 a.m. in the night with the one wey stitch for my daughter eye here. Okay. So na him we dey for that Eze Nwaebenyi bedroom. Dey see fire for the compound because it's opposite. Big fire. We dey say, "Jesus, what is this?" Na the time when my people carry me from my village, because in the morning my husband's people took me to, they say make I just go there, go make things come down. So na him dem carry me come for the case. Then for him people to put mouth and our chief too, Chief Odono, Chief Eze Odono, he's late, he died last 2 years. So dem say make him come so put that mouth. Una go settle the matter. Chief Eze Odono come to compound. He give am drink. Chief Eze Odono say he no dey drink. Say he never see this type of thing before. Say Benson child, because my father served the chief before he entered the civil service. So he say he no go drink the drink. So dem come say. And you know say for Igbo land, make you visit person, he give you drink, you no drink, e mean say problem dey. A problem dey. The man say he no happy with am. Na mama, na him come settle that matter that day because mama come, him mother come say, "Abeg," people more than 200 for our compound come for the case. No be small matter o. No be small matter. The mama come out, come stand for that place. Say, "Abeg, come, my daughter go kneel down for you. Oh. No go, make your people no carry you go. Since you come into my life, na him light enter. Oh. Please, this thing wey Sunday dey do, I no know wetin dey worry am. No go, no go, because of my sake." He say, "Chief, please, this thing, my daughter no, na my daughter, my daughter no do anything." Na you she dey refer to as her daughter. Na me, mama dey call me my daughter. Okay. So na him that one. So na my things, na him carry my box, everything. If to say na my certificate, my degree certificate and other certificates wey I get dey for that compound, because I don watch how e dey treat me. I come comot that certificate. Yeah. E be like say God just tell me say this thing go happen one day. So na him e for carry everything burn that day. Everything. So your box and your clothes, everything. Shoes, bags, everything wey you see wey be say na my Na your own. E carry all of them burn. Set am ablaze. Na him people come the following morning, come tell am say e don commit abomination. Say for our place, even if you dey quarrel your wife, there are some things wey extent wey you no go go. If you don go that extent, na him be say you don reject that woman forever. Say una no go live together forever, except. Musa Shaibu Karshi, he say from this woman's narration, her husband seemed to be insane. He is not normal. That is what people say. She should seek divorce to save her life. Otherwise, dash, dash, dash. So continue. So na the people come tell am, him people come tell am say how dem go take handle, say e get one local traditional practices wey dem go do to sanctify the situation. Because after him mama don talk that thing, my people come carry me waka go my father house. Because my father na policeman, na superintendent of police that time. So na him, we come reach that place. Na him people come dey call us say him dey call chief for phone. Say, "Chief, abeg, beg my wife people, make dem forgive me, make my wife come back. My wife na my wife." Wait, your husband, he beg, abi he no beg? He dey beg. If he conclude all these things, he go come beg. Okay, hold on. But before he beg, Wait. he go don design. He go don design you finish. Ah. And madam, e be like say you go need to check one of your ears. Yes, you are struggling to hear with one of your ears. Okay. You no, you never observe am before, ba? How you take know, sir? Are you? No, but you never observe am before. No, na true, sir. Na true, because the slaps, the hit, the this thing, punches and the slaps come do me one day. My ear, e come dey do as if something dey block the ear. Now, But no be say na magic or miracle. As I dey talk to you, e get the way you dey do. You are struggling to hear me. It's true. Despite the fact say people wey dey your back, dem dey hear me. Abi una no dey hear me? It's true. But she's struggling to hear me. Yes, it's true, sir. It's true, sir. After this program, you go go hospital, make dem check your ear. Hi, Chineke me. Please thank him. Oh, I've been looking for opportunity to, please thank him for me. Daddy, thank you, sir. Thank you, sir. Darlington Williams, he say, "Wow, I've been observing this lady. She's been observing how positive and cheerful this lady has been in the studio. Shocked to hear her abused story. May the Lord be her strength." Amen. So continue, madam. So now this is how he has been treating me. And after all these beatings, I go run. Sorry, because Nafiu Umar say, Nafiu Umar Dan Sauka. He say, "That is ordinary president for you." She said, "How you take know?" Meaning to say, no be everything I dey know. So continue, ma. Because I dey run for midnight every time, because if e comot now, we go dey peaceful. I go kiss am. Anytime wey e wan go out, I go peck, make e carry good mind go out. I go wish am well. Then when he's coming back, I will serve his food, keep in the dining, because I cook three times a day. He doesn't eat food that is in the fridge. He told me that mandatorily I must cook three times a day, prepare breakfast, cook lunch, fresh food, cook dinner fresh, and that's what I've been doing in the marriage. You no dey eat food wey don enter fridge? No, God forbid. You no dey touch am. And he warn me say make I no dey even put food for fridge. So Onome for YouTube say when the husband show up, it will be a different story. She's just one-sided. We go still hear from the husband. But Okay. Continue. Okay. So the thing be say that is how he has been behaving, and you know, like into, I think I don't know the particular year wey social media comot. Then he come tell me say make I no, he no tell me. I no know wetin be social media. That is the truth. Until my younger brother come one day wey he beat me finish. Na him my younger brother come. He come tell me say instead of crying after your husband don beat you finish, just enter WhatsApp. Make I download WhatsApp for you. Make you dey use am. Be happy. Try and be happy so that you no die. So my younger brother come download WhatsApp for me. He come come see say I show am say see wetin my younger brother come download for me. I no know wetin e be. Hey. He come slap me. The phone fall down. He come seize the phone because small thing he dey seize my phone. He come seize the phone. Him warn me say make I no dey go near him own phone. But my own phone, every month or every two months, he dey seize am. And if he seize am, he go hold am for like one week or 2 weeks before he give am back to me. Or he go break am, or he go stay in my presence, break the phone. Because me, I no dey know who wan call. I was a president of Students Union Government in Ebonyi State University that time that I schooled. And many people know me. So I no go know who come call this person say, "Abeg, you get Presido number, Ogechi? Make I call." I no go know. I go stay my phone go. If I did mean say I know people, I don tell everybody wey dey my side make dem no dey talk to me. Say my husband no dey like make people talk to me. He no dey like am. If you talk to me, na wahala e go become for the family. Men ba, when men talk to you ba? Men and women. Oh. He own na men and women. I no get woman friend. I no get man friend. Make nobody talk because if they believe say my fellow women go teach me maybe anything wey I no know before, or dem go teach me how I go take dey follow am. How to free yourself from the bondage. That is what he believes. Okay. Then he believes say any man wey talk to me na my boyfriend. Any man wey greet me good morning, because one day the boy, little boy wey dey serve am, Barrister Onyebuchi, e dey alive now. Me, I dey talk. This person wey talk this, I dey talk, I dey call name. All these people dey alive. Barrister Doctor Ezeonu, former CMD, FETA 1 Abakaliki, dey alive. Doctor Ono, present CMD, FETA 1 Abakaliki, dey alive now. Na the people wey dey treat me anytime wey he don design me finish. In people, the problem be say in people dey fear am because that is the only person that God Oh, na him get money pass for the family. For the whole place. So anything, any word that comes out of his mouth, na law e be for their place, for no other person. So the people now wey be im people, every time wey this case come up, dem no dey fit. Na only one man, but the man one don die, one old man. The man don die. The man dey tell am say, "Sunday, this thing wey you dey do na bad thing." You been wan tell us about how he accuse you of with one young boy wey Exact. Na one day I dey, Barrister Onyebuchi, he no be barrister that time. So na him come visit am. I no know wetin dem dey. I carry 8 months pregnancy because my stomach dey dey big when I dey pregnant. 8 months. Na I carry dey wash my husband's cloth in front of our corridor for the flat. With 8 months pregnancy. Na me dey wash him clothes, dey dry clean am, dey press am. When e dry, I go press am well well, put am for wardrobe. What of the people wey dey work with una? Dem no dey wash am o. Na you? Na recently, na the time wey e don become local government chairman, na him begin dey. But that time na you dey wash. Na me dey wash iron the cloth. Iron, just like this your cloth now, na me go wash am, put am little starch, then press am for am. So then I go pack am for him wardrobe. So that day, wetin come happen? So that day, na Onyebuchi come inside. We were living in a flat, three bedroom apartment. Where? For Nkaliki Road. Number? Number 7. Nkaliki Road, Abakaliki. Which year? 2005. Continue. So na him, because I, 2005 June, na I born that child wey I carry. So na around May, this thing dey happen. That's a month to your A month to my delivery. So now I dey wash. I bend down like this, sit for stool, dey wash him cloth. Na him Onyebuchi come out, come say, "Mama," they call me Mama, ana m o. What it means is, "Mama, I'm going o." I said, "Okay, ngwanu Onyebuchi, ngwanu." So I bend down. That was what I told the boy o. The boy opened the door, closed the door. The next thing I hear, na gbowa with this thing, side stool wey dey parlour. Na him pick come knack me for this place. For back of your neck. I don't even know wetin happen. Na the time wey I wake, na they tell me say na side stool. So I don't know faint as you I faint. I carry the belle faint on top of the water. So na him and him sister, him younger sister, come carry me. By name who? Ndidi. The younger sister. The only two from the mother. That is why the mother like me so much, because he say every year I must born one pikin. Every year, the mother tell me say make I no joke with pikin, say he no get. They born pikin. Eh. So he and his sister come do wetin? So he and sister carry me into the parlour. That time na rug dey our parlour. He carry me dey, go put inside. That time tile never comot like that. I dey inside the place. The time wey I wake, water don fill every, that is the whole parlour. My husband kneel down for my side, dey beg, say, "Abeg, no die. Abeg, forgive me. I no go do am again." So I come ask am, "Wetin I do? Wetin happen?" Oh, you no even know wetin happen? I no know wetin happen. He come tell me say, "Abeg, no, forgive me." Say na stool, na him he carry beat me. By himself, he tell you? Yeah, by himself, he tell me. Tell me say na wetin, he think say I do sign with Onyebuchi. He think say I do sign. I say, "Which sign? Which sign I do?" So na him from there I come become sick. I come go hospital. God dey help me. I come get well. Before the thing, all the wahala wey e dey give me for that pregnancy. Because one, I no dey tell am say, no be my problem make e chase woman. I know say if men dey 100, 99 go dey sleep with woman wey no be their wife. That one is almost a normal thing in, So you no dey fight am for that one? No, because my head go enter. E get about 1,000 of them. One woman ask me one day, "If you dey go fight for Sunday Nyima Agbalagba, this thing, girlfriend, madam, you go fight am one or two or three or 100?" He speak am for Igbo language. Say, "Ị ga-anụ ya eke ka orie ka afọ ka nkwọ." That is four market days wey be for Igbo land. That is, so the woman, I come take my lesson because that time we marry new. I come dey see some things. The woman come tell me say, "No go there o, for just come out." I come take the And the woman na elderly woman? Na elderly woman wey live for our neighbor. Say, "Make you know." I say, "Thank you, ma." So I no dey talk for that one again. The only one wey dey make me talk, na the one wey be say the woman go take am. Him go go live for the woman house. Then he no go dey give us chop money or anything, no go dey care again. Na the one wey Like how many days? E don dey get 1K, like 5 days. E go stay for Ozamaka Okago's house for Mile 50, Abakaliki. Na there one woman wey be notorious woman wey kill im husband. Wey you hear say e kill it. No dey talk anything wey you no get evidence. Okay, sir. And no be say everything wey you dey talk here na im be the truth o. Yes. We go hear from your husband. Yes. We go call these people wey you mention their names. Yes. Thank you. Yes. Your husband too get the right to talk im own side of the story. Of course. And wetin make That Wait time first. Na one chance victim you be? No, sir. Okay, na the complaint wey Na the carry you complaint come I carry come. all the way from Ebonyi State be with this. My children, yes, sir. And you don reach like 2 months wey you dey 2 months plus now. Wey you come. Yes, sir. Wey we never attend to you. Yes, sir. Okay, so continue. Na him, even the gun, that gun wey I tell you, the time wey I return, because I run go my papa house, he bring out the gun, show me, say this gun, say I kneel down, say make I put, if na lie I dey lie, make I no see tomorrow, make I no carry this my eye see tomorrow. Anything wey I dey talk here now wey be lie, make I no carry this my eye see tomorrow morning. So he come carry this thing, the gun, show me, say abeg, kneel down. He kneel down, say make I put my hand on his head, make I beg God, make he forgive am, say he don do bad thing to me so many times. If I dey lie, this earth wey we dey march, na im dey swallow people, na im everybody go enter. If na lie wey I dey lie, this thing wey I dey march now. He come tell me the name of the person wey he buy the gun from. Say na Gabe Okwo na him sell this gun to am. And that Gabe Okwo don die, but the wife dey. The wife dey call me for phone every day, dey console me. Dey tell me say abeg, because na dem bring food to hospital. That hospital, Dr. Brown's hospital, wey e come from local government, come drag As a local this thing. Government chairman. Yes, come drag drip wey I dey take for Dr. Brown. Him and Dr. Brown no dey talk till today because of my matter. You dey on drip. I dey on drip with 6 months pregnancy. E rush from this thing because my aunt, wey be the younger sister to my mother, come my house for Nkaliki Road that time wey e win chairman new new, come beg me say make I carry am do WDO. I agree. Which one be WDO? A women development officer. That is the woman, like my deputy now, because na me be the chairperson of the local government. So the woman now na my deputy. So yeah, I say no problem because the woman na bad person. You know, I no like im lifestyle. But as him don come beg me, I say okay. So as my mama don die now, na him I carry do my own mama. So na him the woman come tell me, as him come that Abakaliki, come tell me say this thing wey my husband dey do, him go carry me go one place wey we go just go do little charm. We go carry am put for inside bottle. We go cock am. So any day wey I permit am make e talk, na him go talk. This woman come talk this thing. I come recall how him husband carry die. I come look am say, Machika, this thing wey people dey talk that time, say na you kill your husband. My mother talk am, my mother was against you. This thing, e be like say na true o. Because this thing wey you talk now, if I agree, we may end up killing this man. And all these children wey I dey give am every year, all of them na me go come face the wahala. And you sef, you go run. That time, I tell the woman say I no dey follow am. Na him the woman from that point, because e know say one day, one day, I must talk am. Because why most of them no dey dey comfortable with me be say I no dey dey where dem dey do any mago mago Corner, corner, or any mago mago. I go talk am, I go expose everybody, and dem no go dey happy. You resemble because that I'm kind light. Person. I see am for your body. Even my husband carry am, he hate my, as in, you know, because any thing wey he wan do, he no dey gree do am for my face as a politician. He no dey gree do because he know say I no go Support am. hide. If anytime wey e dey possible, the thing go come out. Okay. So na him the woman come from. Continue. So anytime wey e dey possible, the thing go come out for your E mouth. get some wey I no go talk for camera, sir. E get some things wey my husband dey do wey I no go talk for camera. E no good make I come for here, come talk am because na politician e be. Please, let's appreciate this woman. Despite the fact that they have problem, e get things wey she no dey ready to talk. E mean say those things worse pass those things wey she don talk. Worse. If anytime wey I get opportunity for any private, na I go talk am, na you go hear am. Hey. Na only you I go tell am. For you to know wetin you don endure. Happen. Okay, continue. So that your aunt wey talk say make una go native doctor to go. Na he come from Kaliki Road go, because he dey sad. The way wey I talk to am, say, "Ah, Mama Chika, this thing wey you talk now, no be you kill your husband?" So the woman come enter motor. I no know where e dey go. I no know say na local government. To go meet your husband. To go meet my husband. So that he go now go there, frame me up. To defend herself. To defend for something wey I never talk. Na he go reach local government. Na he go, na my uncle dey tell me this one later. Because my uncle come dey call my husband, say, "Why you go your hospital, go beat your wife wey dey 6 months pregnant?" And now Doctor Brown dey call my uncle. Because Doctor Brown no dey hospital. Na him the nurses come run, go call Doctor Brown, come rush. He come call my husband. Wetin happen for the hospital? As he enter? Just, I dey, I no know wetin dey happen, because I tell you say sometimes e no go be say you quarrel am. Then the next time if he come back, beating. Na beating, and he no go talk to you. Na after the beating, maybe the time wey people wan come settle am, or him come, na him go talk. Say, "See why I beat my wife." One day, he don come beat me well, well. Come till I faint. People carry me go Feta 2 for night. Na Ebere Okafor. Na him my husband's father's younger brother, Isaac Enyima. Na him call Ebere Okafor for phone for 2, around 1:30. Where they carry me put for main road as a corpse. Na him call Ebere Okafor, one man wey dem dey, na him carry him motor. Because after beating me, he go collect my car key. He go lock him gate. Say anybody wey demand for car to carry me to hospital, go kill the person. So na him, hi, I no even know. Na him that him father call brother. The Ebere Okafor, dem come carry me to hospital. They first of all put you by the roadside. That day, why he beat me for that night? Be say he's always, he formed the habit of too much drinking sometimes. So when he goes out, he will drink till 12 a.m. He dey where he dey drink as a local government chairman. So now I come advise am one day, say, "This thing wey you dey do, people go dey see am somehow." Say, "Abeg, if you wan drink too much, drink dey fridge. Come home, drink 10 cartons, go sleep." Na him vex am. So I no know say him don dey vex, because this thing I tell am in the night wey I call am around 10:30. Me and the women, because na me be the chairman of the women for the local, for the village. So they still dey my house that time. They do meeting. Why you go tell am in the presence of women? No, no be in the presence of women. I no dey talk that kind thing. Na call I go inside, call am say, "Darling, where are you?" He say, he dey laugh. He say, "Mommy, we dey for that woman shop." I say, "Ah, you dey drink by this time? Abeg, come home. Come home, abeg." Okay, okay. Na him, I no know say that come home wey I talk, e don vex am. He come carry him motor from that point, come dey come home. Then he come reach home. Me, I don forget the call wey I make. Then he come, I greet am. I say, "Darling, welcome, sir." If I see am, if he dey come back home, I go stand up. All the women go stand up, all of them. So we stand up, we welcome am, he enter. So I now discharge the woman. I say, "My husband don come back home. Make I go take care of am so that this night he go take care of me for bed well well." Say, I know how to joke. All of them laugh. They say, "Eh, eh." So dem come waka. The next thing be say I come enter the house. I go for toilet, make I wee wee before I go check wetin I dey cook for kitchen, because I dey warm something for kitchen for fire. Na him enter that toilet. Carry, I no know wetin he carry because he no show me. Come hit me, hit me, hit me. I come faint inside that toilet. Na him sister, na him run out, go for gate. Him stepsister go call our women and men, make dem come carry me o. Say I don die inside toilet. So na him dem come carry me. Him come seize the car key. Na dem dey tell me say the man wey sabi say make he give me the, he give am the car, my car key, say make he drive me go hospital. He say no. So he come drive everybody out. Na him I come reach hospital. Dem come give me some drugs. Dem resuscitate me. So I come wake. Na him I dey tell dem say, "Abeg, make una call my husband o. Make him go off light, Gas. Fire for kitchen." Say before he come burn him and my children, make he go off am. Say he no know say I dey cook something o. So dem come call am. He go off the thing that night. So na so he don beat me for that hospital. Na him he come remove that drip. Drip for your body. For my body, come dey beat me. Na him nurses come rush. Everybody, hey, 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 hey. So dem come call Dr. Brown. Dr. Brown come rush, come the hospital around the 8 p.m. or 9 that night. Na him Dr. Brown come rush come. He no see am again because he don comot. Na him Dr. Brown come dey say him don find him wahala. Say if he dey get problem with the wife, him for wait make the wife come home. Not in his hospital. Not in, say if he kill am, him don be part of the problem. So na him Dr. Brown go report to Eleche. The governor that time was Governor Elechi. He go report the matter to Eleche because that Elechi na friend to my husband, na friend to Dr. Brown. All of them belong to one club wey dem dey call People's Club for Abakaliki. So na him Dr. Brown go report am. Elechi come call am, come talk every the day wey he naked me for Ukwachi. Na Dr. Elechi, na Elechi's office na I go, I run go enter the Naked. Governor's child of construction office. Na that Elechi dey alive today. Na him I run. Na dem gather give me everything. Na him Elechi come dey ask am, wetin be this wey you dey do? Because me, I no understand. So na him every time na so he dey. One day they go carry one woman wey wear reverend sister cloth. He come carry am for, tell me say they go carry with visitor. He carry am come house. Then for you to know, because when we are saying this thing, I want people wey dey hear am to remember wetin I talk, because sometimes I no go even dey remember because of all these things. One day, him dey make love to him girlfriend. He no know, I no know how the thing manage. He come call my line, my phone. I pick the phone, I keep am. I dey hear a sound for love make, as in Like Yeah. I dey hear. Abi na like this you dey hear? Abi na Ordinary president. Ordinary president, you no corrupt me o. Na me go corrupt you? Go meet your husband. I be virgin, sir. Continue, continue. So na him I come dey hear. I say, Wakala, why you dey look hello. me? Na the sound. You know, when they never heard no me finish o. I say, hello, darling. Hello, darling. And you dey hear that thing? I dey hear am. I say, hello, darling. Hello, darling. Him dey tell the girl say, so I no dey hear wetin he dey talk. The girl ma dey make sound. Which kind sound? When they feel, I just keep quiet. When I notice. Which sound you hear? Okay, talk. I dey hear sound wey woman dey make when they make love na. I no know the sound na him make. Ah, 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 something like that. Now, madam, Sir. I dey suspect something. Be like say na that woman dial the number deliberately in order to break your heart, in order to destroy his home. Okay. Yes, but continue. And na the opposite wey e come get, because me, I just keep quiet. When e finish. Oh, na opposite she come get. Yes. When they finish that thing, na him my husband come dey talk with am. I come hear say the girl na the sister to him political enemy. Yes. The sister. Yes, the former political enemy. The former deputy speaker of Ebonyi State House of Assembly. That time. Na the girl. The girl na the sister. I come shock. Na that one come shock me. No be even the thing. How you take know say na the girl? Because him dey tell the girl say, this your uncle. He come dey mention whether Moses. I don't know whether him go know. My husband know what I'm talking about. When he reach him turn, he go talk him own. So na he come dey tell the girl. Na the girl dey tell am say, no, I no dey hear, but I come hear say the girl na the, na I come keep quiet. In the night, he come come back that day. He come back around after 1 or something. He come, he say, tell me say dem dey meeting with deputy governor. I say no problem. So the following morning, na I tell am say how the meeting go with deputy governor. He say the meeting go well. I say okay. Say e get advice wey I wan give am. Say that meeting wey he do with deputy governor, I come dey hear Moses Agbo, one that deputy speaker. Say I come dey hear the deputy speaker's name, and na girl na him dey tell am the name. Say that girl wey he dey make love to in the night, why he come call me, make him come dey break my heart, make I come dey hear wetin dem dey talk. He come shock. He tell me say, I say na adik suit na you na dey. Because you, the time wey you finish, I leave the phone. Him come come outside, come carry him motor, come dey begin dey come home. Him dey tell, I dey hear adik, him dey tell somebody say this adik suit sef. Say una dey try. I say Jesus for my ear. Na him come come home. I tell am say na adik suit una dey. Na this thing wey una do. Na him come dey cry. Say hey, he never see the type of heart wey I get. Say make I no mind am. Make I just forgive am. I tell am say the dangerous thing be say these people go cook you, go frame you up. These your enemies. You no know whether na from the girl dem go take get you, because you get so many political enemies for our place wey you no dey talk to. So na him, na so we dey live since. Na like that. Me, since he marry me, I dey try make I become, because I get three reasons wey make me make I stay up to 20 years in this violent marriage. The first one na because of my children. The second one be say I was given into Get out of my studio, please. Open door for am, make he wait outside. Na the man wey go help us do the carpet. Oga King, please step out. Lock the door as he dey comot. Yes, continue, madam. So the first reason na because of my children, because e get some Now hold am there. Women wey dey stay inside abusive marriage, in the name of say my children, my children go suffer. If you die, they go suffer more. But if you run from outside, you can shout on their behalf. I don't know whether una understand. Yes. No, na our mothers dey talk that thing. Hey, stay now because of your children. Stay because of your children. What if you come die? Because of which children again? You dey inside grave. Can you help them? No, sir. So continue. Second one be say I no get enough money to, like, sustain me and the kids if I carry them out. God for sustain you. Okay. So if wetin you dey talk na true, God for sustain you, because God no go forsake person wey dem cheat. Yes, sir. Because him don stop. He no dey gree make I put my hand for anything wey I go carry get money. And even if he open, like, there was a time he open shop for me. Then he come dey, every afternoon he go carry him friend come sit down for the shop. Then later he tell me say him dey come so that any day wey he see any man, even if the man come buy anything, na wahala. So I say, how I go control men? Make dem, like, babies, the babies, women wey get belle. Na him dem dey be my customer. But sometimes you go see husband wey escort him wife, or escort him wife, or even wife come deliver for hospital. He go come into the shop, come pick some things for the wife. So I say, how I go come write for signboard say, please, if you are a man, don't enter. Olukayode, Olukayode, order, order. Olukayode Gabriel, he said there are some cases, even from one side of the story, you can tell where the truth is. Okay, so continue. So na like that e take o till the business. Yeah, sorry, sorry. Peter, he said, this is what my mom went through growing up. I summoned courage one day and taught him a lesson. I no beat am o, God forbid, but what I did to him, since then, fear catch am to raise a finger on my mom. Let's appreciate this young person. So continue. Na like that, na him the business. So because you no dey gree make I go shop, like I go try make I please am, make I no go shop. You go dey happy. That shop, na sales girls chop the money. The other one come come down. So before I go come save little money, go start okrika business wey I start on my own. Because why I start that okrika business be say I no dey go for market. Because that day wey he carry gun chase me, na market I go for Onitsha. I go buy that babies wey he open for me. That was the first market. Things, baby things. Baby things. Baby wears, baby wears. For everything wey woman dey carry deliver for hospital. Oh, okay. Yes, be everything. Yes, sir. So na him I go the first market wey I go after he open that place for me. Na him he carry gun chase me. The driver, our driver, carry me for L3, this commuter bus, go for Onitsha from Ebonyi State. So when you go to Onitsha, you conclude everything by 3:30. You are okay with everything so that you can enter road. Enter road. Now I come conclude everything, come enter motor. Na him driver come. I no know say police checkpoint is more than 10,000. From Onitsha to Ebonyi State, police checkpoint dey more than 10,000. As you dey pass, another one. If you pass from here to that my sister, another one, and you must stop. And na go slow, na hold up. You must stand in the hold up till you are free. That was what happened. And you come come And he was calling me, "Where am I? Which type of market?" Because he gave me rule, say 6 o'clock. If I no enter gate, make I from that place where I dey go, because he gave me another rule. Say me, everything wey I dey talk here, I say this ground, na him be the power of powers. E dey hear me. If I lie, na my business. He give me a rule say every 6, and every time wey I wan comot for compound, I must call him. Then tell him where I'm going to. And then when I reach there, I will call him. If na my papa place, I wan go greet my papa say he dey sick. If I reach, make I give my father phone. Make him make sure say na my father na I go greet. And na like that we dey do am. That one no dey cause problem. I agreed. Then, so that there will be peace, which I never met. Then that day, I tell am say I no go meet up with the 6 o'clock wey he give me, because the police, I call am for phone. I say, "Darling, please, I don't know what to do," because the girl, him sister, don call me for phone, say, "Brother don come home o, by 5," and him dey vex. Wetin be this him sister name? Ogechi. Is she still alive? My namesake. She's alive. She's married now. Is she ready to testify if You know all these things. The girl knows, but I don't know whether she can come out to studio But she no support wetin you dey do. Against the power of the family, the powerhouse of the family. Okay, so I don't know, but she was the one that called me and said, "Brother don come home o," and then go carry one home. Na the same her bin call you one time wey she talk say if brother call you inside, no enter. No, he don carry knife for kitchen. My president, you can call her privately o. Okay. You can call her private, but to come to outside, Continue, continue. Come dey testify, she may not agree because her life, she, so that was it. Then the girl come call me say, "Auntie, brother don dey vex o." Say he come carry hot for kitchen, for bar. He go for bush bar because in compound we have bush bar, then we have chapel, because every time wey I go for prayer for chapel, because this problem too much for my head. Sometimes I go go kneel down for chapel. He say na father, Reverend Father, na I dey go see. Say and he don, because he beat me, design me well well. So na he say, he talk say na Reverend Father na him dey suspect, say na Reverend Father na him dey go meet for church. So you come build your own chapel. I say, "Okay, I no dey go to church, to chapel again. Make we build chapel for inside compound. Make I no dey comot." Then he say he no get money. I come carry 50,000 naira wey I get that time, give him pastor, Pastor David. Say make him carry am lay the foundation. Say immediately he don lay the foundation now, wey he don see say I serious, say I know him go support me. So I carry the 50,000, lay the foundation. Then after, he come support me. Come Pastor David still dey alive? He don die about 4 or 5 years ago. He don die. Die of kidney wahala. So na him we come erect the chapel. I dey happy every time. Even himself, he dey happy every time we dey go pray for the chapel. And me sef, I dey. Sorry, please. Regina Ogozie, he say this cannot happen in Ohaozara because we have daughters, we have daughters, so we will not allow you to maltreat any and maltreat another person's daughter. E no dey happen for Ozalla, na true the girl talk. That Ozalla, Governor Davis, Umahi, Yes. Governor Umahi's place. Yes. Nobody go try that thing for you. No, no, no. Let's appreciate Ozalla people. Yes. Dem no dey allow their daughter suffer like that. And so then this person, Nafiu Umar Dan Sauka, he say even children of nowadays parents only sees their phones during school days. Talk more of a grown up. Like, see, alhamdulillah, see. Talk more of a grown up married woman, mother of children. So continue, madam. So na him that WhatsApp wey I tell you say he say make I no enter any social media. That wey my brother download. Okay, wait. Victoria Obia, he say ordinary president, the reason why our Igbo women don't like leaving abusive marriage is because it is a taboo to leave your husband's house. Yes. Leaving will tarnish the name of the woman's family and what people will say. Truth. Is it true? Truth. It was among the three reasons wey I wan give you. So continue. So na him, then they see you as an outcast if you leave your husband's house and come out. Okay, wait. Somebody talk one thing wey sweet me here. Saida Austin, he say from her story, let every woman appreciate good husband. True. I come in peace. Very true. And one thing wey I notice, women wey get luck, get marry responsible husbands, na dem sabi misbehave pass. Yeah, of course, it's true. Yeah? It's true. It's true. I don reconcile so many families wey dey like that. Na me be the reason wey be say You dey reconcile them, and you dey see say the husband na good man. Yes. Then they come my house. Okay, so continue. Any case wey be husband and wife issue for our place, wey don go places wey people no fit settle. Na you dey settle am. And you na. And the people na dem dey call me now. Every day dem go dey cry. Hey, yeah. Say, "Mommy, you are the reason why I'm still with my husband." And your Or the man go say, "You are the reason why I'm still with my wife." And they don Let's appreciate her. Oga. Ngwanu, continue with your own story now. So you have 5 minutes to round up. Okay, sir. So that WhatsApp wey him say make I no enter, that he delete am. Then Governor Umahi came into government and appointed him as commissioner. Then the wife, Mommy Rachel, na him come say every commissioner wife, na through WhatsApp, na him we go dey communicate. Oh. That was where the wahala ended. Because he no get mouth go tell governor wife say na only my wife, na him no go dey for WhatsApp. For the group. For the group. Na him leave me. That is why I'm in WhatsApp. So that is that one. Then all this, my younger brother, where I suffer from childhood, this my younger brother, na him everything wey I dey do am for, because this abusive marriage come make wey, you know, when he be local government chairman, he no dey talk to my brother because my brother was vehemently against him for how he was treating him. Then later, that my brother, I sold everything that I have. My father disowned him, oh, because my father said he was not behaving well to him. My father carry the name of my stepmother's child, wey no be my father born, wey my stepmother carry come our compound. Na him my father go carry do next of kin when he was alive. Na this particular boy, na my knee. Now every time I go dey beg my father say make he forgive am. Na him my father tell me say make I no go waste my money, say I dey sponsor am to Tokyo. Now I go sell everything wey I get because I dey strong for business. I dey do business well well. So na him I go sell everything. So my bus wey dey do commercial for me, I sell am. Then come sponsor this boy. My father say I carry this boy go to my father plus my younger sister. We dey three wey my mother born. We go beg my father, cry. My father say, "Oh yeah, okay, Adanne, there's nothing that you beg me that I will not do. Please, I forgive him." Because my father like no dey joke with me. That was why he died, because of me. Because this violence killed my father. My father go dey think say na heart issue, na heart failure, na him kill my father. So na him, he gave my father befitting burial, because he go tell you that one. Say he give my father befitting burial. He go talk am when you call am. So na him, before I know it, He go carry money, come buy my brother over. So my brother no dey talk to me again. That woman wey I tell you say im cause, im make am come beat me for Dr. Brown. Yes. Wey say make we go bewitch am. And I tell my husband Your mother sister. No be say I no tell am. I tell am say this woman come to me because na my uncle come tell me say, he say why he come beat you for hospital because Machika come to his office, come tell am say you are cursed. Because I was a victim of child marriage. Immediately I finished secondary school in HR, Holy Rosary Secondary School, Enugu. My result was very fine. There was no, there was, in short, the least was C. So na im my father say, ah, say he go train me for university. 'Cause he no go carry this brain come keep for, but he no get money. That time he was a sergeant or he's entering one bar inspector or thereabout. So he say no gather too much money to come and train me for school. Say I go, all these men wey dey come for marriage, because in our place, if you reach 12, 13 years, men go dey come for marriage for our place. So he say, Adanne, Adanne dey call me. That is my first daughter, my mother. Say I go gree, I go make him give me out to marriage. Make the person wey go marry me to help am. Train you for school. University. He come carry me give one man wey dey 40 years. Say him dey elderly. Because that time I was 18 years, 17, 18. So he say make I follow the man, marry the man. Say the man go help am. Now I come reach the man house. The man come say he no dey train me, because e get one thing wey dey inside me wey be say if I reach this people house, money go come. That man no get money that time. Immediately he marry, he come, he say the man, na him money come. He go buy Nissan Laurel motor. So he come say he no dey train me. I say, ah, ah, money don come now. You get money, train me. The man say no. So him people come gather because it was like, that was the agreement for the marriage. So now him people come come. Yeah, my people come. They say, as you no gree train this little girl, and that is the basis of the marriage because you don marry wife before, chase am with two children. So na him be say we go carry our daughter. Na him make wey I no marry that man again. So na him my husband come dey say he go marry me that time wey my father, because immediately I comot for that marriage, my father carry me put for university, for Ebonyi State University. I reach that place immediately. God bless me. I no know wetin be SUG. They come carry me do vice president for SUG. They come carry me. They say every time wey governor come or anybody, na me dey get courage to speak on behalf of the students. Say make I come. So na here they come appoint me. Na him God come bless me anyhow. Na him my husband come see me. Say, hey, if people hear say him dey marry SUG president, then E go help him political career. So na him come marry me. He himself na youth leader for state that time. So him come marry me for Dr. Sam Egwu regime, that governor. Now that governor, na that time wey he stop me because I was doing my master's degree. He stop me from the day wey I go enter hall, do my exam. Na him say I no go go again. I ask am why. He say lecturers go chase me. Till today, I no do that. My father cry. My father tell am say, why, why, why? You don catch am with man before? He say no. But him dey suspect say they must say the way if I finish dressing, anybody wey look at me, him go wan talk to me. So make I no go again. Na I go report am to You for dey wear hijab? Sir? You for dey wear hijab, hijab? No, he talk am one day. He say he wan, if to say him parents go like am, he for enter Muslim. Say make I dey wear that black thing wey dem go open here, dem go open here. Your own don enter niqab. Yes. He say I go cover my open eye, open small where I go take. Mariam, you dey hear what? You dey hear story? Yes. Oh. So na I rush that time because I no know wetin dey happen. I carry my 4 months old baby for hand, because na another person carry am for motor, but the person drop. So na I come put am for car seat. So I come put am for the baby dey cry. Immediately I reach for our house. Before climbing the third story, na we leave. So I carry the baby inside, sorry, inside motor like this. So him come out. Come dey, because anytime wey he wan beat, I know. He come dey do like this. Dey So anytime wey dey do like this, you know say he go beat you. Like this. Him eyes go bulge out. So he come dey cross my motor, come dey come to my side. I say, "Jesus, what did I do this one? What did I do?" I kick, I carry the child wey I come carry down. I start the motor. I move out of the compound. Come enter road. Na he tell him driver make he pursue me. Na him dem carry their motor dey pursue me. That driver don die now. Na him carry a motor dey pursue anywhere where oga, dem go try cut my Your front. I go try dodge them. Swerve the other way. I dodge until I reach army barrack. From Nkaliki Road, reach army barrack. I cross army, I dey wave army people. Dem no understand wetin I dey do. I come cross them. Now I come reach police checkpoint. I say, okay, this one na my father's, make I park. Although they don't know me. I But park. At least, as police pikin wey you be. Now he come stay, he come park at my back. He come down, come beat the child fall down. In the presence of policemen. In presence of the policemen wey dey for, na him policemen, one of them go grab am for cloth, say, oh, wetin? Wetin, you kill person? This woman kill person. What is it? And See your child. The pikin fall for See your child. Are you okay? So he tell am say, you no know me. You no know me. Okay, you no know me. I go teach you lesson. I go comot this your cloth. Na him the police officer The local government chairman dey tell the policeman officer. Wey dey on duty. Yes. Na him tell the driver, yeah, carry this motor. Na him dem carry that my motor. Leave me and the child. Child there. For that place, dem carry am waka for road. Him go drive the one wey dem Leave you and the child with the police for that checkpoint. For that point. Na from that point, na I begin dey go my papa house. Then another one wey I go talk here be say, e get one occasion, God dey hear my voice. All these Before you go talk that occasion, oh, you tell say you get one day wey you carry reverend woman wey you He carry reverend sister come house. He say, he tell me say they go, him friend dey visit am from Adamawa State. I say okay. Say make I cook food. I enter kitchen, cook rice, cook pounded yam with soup. Then I finish am, he go carry the lady. He say na reverend sister. The woman wear, the girl Wear reverend sister gown. Reverend sister. Then he come wear this one half half. That is, he hair dey like this. E dey outside small, Before you go begin dey see the veil. Na from there na him I begin, because real reverend sister, even if he push am na small, but her own na half. Half. So na he carry am come. The woman, I go serve am food, serve am drink, everything. I serve am food, serve am drink, everything. I come carry our album. He say make I give am picture. Marriage. Every album, family album, give am. He dey watch am, dey say, if you see my husband picture for parlor, na all of us dey with my husband sister. So he go say, Sonny. If you see your husband picture. My husband picture for the album. He go say, Sonny, Sonny. And you dey there? I dey there, sir. Yeah, your sister dey there? I sit like this, I sit like this. We dey watch am. So I go look am. Then after, he come tell me say, hey, madam, Sonny promise me say he go sponsor me for my university education. He say he go sponsor me. I say, eh, Sonny, wey we no dey see, that time he no be local government chairman. We no dey see food chop for house. Sonny wan sponsor you for university education. But me, he come stop me along the way. I say, no problem. You tell the woman like that? For my mind, Jesus. Ah, if I meet this one, na wahala now. So na him the woman come talk. Na I say, okay, because I don look am and my spirit don talk to me. I say, okay, make I go buy fruits, this thing, watermelon, come cut for am. Na my mind tell me say make I enter Saint Teresa. Saint Teresa's Catholic Church for Abakaliki, na him be the headquarters of Catholic Church for the whole state. Na I enter, I say I wan see Father Moore, the Monsignor wey dey in charge. Na I go tell am say, abeg, Father, e get one reverend sister wey come my house now, wey say him be my husband friend. Hey. Say he come visit us, family visitation. Na him Father Moore say, which kind talk be that one? How you go tell me say reverend sister? How you go inform me? You, madam, you are the one that is informing me that a reverend sister came into the state from Adamawa to visit a family, and we are not aware of it. Say if na real reverend sister, he go come straight to cathedral, come register her presence for their book. The normal, And then he go write the family wey dey visit before she will move. Say that one wey dey my house no be reverend sister. So now I come say, okay, thank you, Father. I don hear. I carry myself, begin dey go home. I come reach home. I You buy the watermelon? But I buy the watermelon, sir. Okay. I reach, I serve am. Because if I no serve am, I no go dey alive to tell the story wey I dey talk now. I serve am. I dey carry, I dey hold my mind. Then I come do everything. My husband come say okay, say he go carry am make he go lodge am for where he go lodge. Na tomorrow na him the reverend sister go go back to Adamawa. I come say okay, we come escort am into my husband's car. My husband come carry am, dem waka. So na him my husband come come back around after 12 or to 1 in the night. Na I come tell am say, what of reverend sister? We come discuss. Na him I come tell am say, you sure say this woman na reverend sister? Yeah. He say yes. I say no problem. Ah, na you look for trouble. No. I say no problem if he be reverend sister. So na him he come carry me one day as we dey waka for road. Wait, Eze Ringet, he say my anger is if you advise her type to leave the marriage, she will say, I love my husband. Yes, that is true. How can I love a man who always beat me? Me too, I don try to intervene for one abusive marriage. Na shame catch me. Continue. So na that one, na him carry that reverend sister own, beat me for road that day, tear my cloth for Ukwachi. Say I come dey ask am, say I sure say na reverend sister. Meaning you dey doubt. Say, Why I go dey think like that? I dey mad. Even if no be reverend sister, no e concern me. Eh? Na the thing wey you ask me. Say, this is a man I wedded in the church and the court. Because the reason why we friendship. We do friendship for like 1 year. 1 year. Yes. Then he come carry me go do court marriage. Say so that I can trust him. Because he don pay dowry for two people head, and they fight for street. Those ones na mad people. If you dey fight them, they go fight back. They go tear him cloth. They go tear. So you know, he say you no dey marry those ones. And the money, na you be akpu. The money still dey for their father houses. That time wey he wan marry me, my people tell am say make him go collect the money for the two families. Make him go collect the money for the two families. Yeah, say dem no dey collect money if money dey for two people. So him go collect am that time. So little thing, because of that child marriage wey I tell you now, wetin which he know, because I tell am say this is my situation. See, and the marriage gave birth to a baby girl. So, and you know the baby girl. Then this girl, he claim, he pretend so he like am. Then the day wey we go do wedding, na that day na him wahala start. Him tell me say make that girl 3 years, make him foot no step for that wedding ground. And our people, all our people, they come for the wedding. Dem go leave the girl alone for house. Na there I see say he hate this girl, and you come carry me. Why you no run from that moment sef? I don get belle. Eh? I don get belle again. You, e be like say you dey like. Ordinary president, I be virgin. Why? Why? So, sir, that was it o. No dey look me. Say, Make I no look you. Oya, oya, dey talk. Camera capture her. So that was all, how that one take happen. That reverend sister own. So the one from my father house. Na he travel with Senator Anthony Agbo. Him oga that time, him political oga. The man still dey alive. So na him, but him don quarrel the man. He no dey talk to the man again. So na him travel with am go north. Then they come back. Then this my husband wey una dey hear so, na him travel with the same Anthony Agbo go Iraq when he be local government chairman. I know wetin dem go say dem go dey do. He say he come down from airport. I no follow dem go. Na him come back come dey tell me say immediately he come back, he come down from plane. Him come see, because Iraq people, e be like say dem dey old well well. Dem dey old. You go see 150 something, 160 for Iraq, old people. Then, but the woman no dey see. E dey for wheelchair with a small boy wey be him grandchild. And na him dey tell you this story. Na him dey tell. I no follow dem go. Na him tell me say immediately he come down, na him he pass the woman. Na him the boy, the little boy run come call am say that woman dey call you for Iraq airport. Na him he come come back say, ah, say, "Abeg, madam, my body touch you, sorry o." He no know wetin happen. Na him the woman tell am say, you no sabi English, na the little boy dey translate. He tell am say, "Your body no touch me. Wetin I wan tell you say be the blessing wey God give you, wan carry your hand spoil everything." Na him he come ask the woman, "You know me?" The woman say, "I don't know you, but God don tell me everything. That your wife wey you marry, wey you dey take as slave, make you go correct everything with her. Make her mind dey peaceful." Na your husband come back, come dey tell you. Na my husband dey tell me this. After he and who travel? Senator Anthony Agbu. Okay. So na him come tell me say, see wetin dey go around. That was that time wey I tell you say Doctor Ezeonu call am, wey he beat me, remove my baby from my womb. Wey I dey hospital, dem dey wash my womb. Dem dey call am because dem dey call am, he dey for road to airport with Anthony Agbu that day. Oh, na him. Oh, that day sef, dem dey travel. Dem dey travel go Iraq. The day wey you talk say he match you for belle, in the night, na he do this thing na. Na him mama come in the morning, come carry me for neighbor house. Yes. Come go hospital. So na hospital na we dey, him dey road. Dey go Iraq. Dey go Iraq. Na him Doctor Ezeonu dey call am. Na him dey tell am say make you comot mouth for my family problem. E no concern you. So na him come come back, come beg him friends, because that time I don go my papa house. He come go beg him friends, make dem come beg me for my papa house. Na him go buy gold for Iraq, bring. Come call dem say if I don gree for the begging, make I come Enugu airport. Come, make we follow go back. Na him my father say no. My people said, all my people. Na I tell dem say no, abeg. As him don dey beg, make I just follow him friend. Because na like that I dey tell am every time wey he do this thing, wey he come dey beg, I go tell people, abeg, make dem hear the begging. E dey wetin dey hungry you. When you dey go, e get wetin dey hungry you. Na make you dey go. Na that thing dey hung. Continue. Ordinary person, how I go do am now? Ọkwa akunne. So that is it of ordinary president. No be that one dey hungry me, na my children o, if I remember them. So na here I come, that time wey I tell you say FIDA come. FIDA come write. The time wey dey beg FIDA, say make dem forgive am. FIDA come write say the only help wey dem fit help me, wey be temporary help, na to write document with FIDA letterhead, make him sign for them, say e no go touch me again. Like an undertaking. An undertaking. Na him FIDA come write. So he come sign am, him papa sign. Pastor wey dey pray for am, that one wey die, he sign. Him friend, na four dem dey sign the document. Now I come carry the document o, come reach home. I leave the document for my papa house. Now I come reach home. Na that week, after 4 days, na him come where I dey sit down dey watch TV for parlour, come drag me, say make I come. Say that document, where e dey? I say e dey for my papa house. He come dey beat me, dey beat, say, oh, say na him marriage na for undertaking. Na him dem write him marriage now. He come beat me o, come design me that time. I come run, go outside the gate. I don run to my papa house more than 100 times. More than 100 from him house. So na like that he dey take be everything wey he tell me. He tell me make I stop my masters. I agree. He tell me make I no dey social media. I agree. He tell me say every 6 o'clock make I no, I agree. Every time if I dey for my shop wey customers dey, maybe 6 o'clock, some customers are, I don't know wetin dey worry them. If you dey wan close shop, na that time dem dey come. So I go tell them, abeg, abeg, abeg. The person go, I dey travel tomorrow, they make send me cloth, make send me. That day, I go, they get one medical problem wey, because this thing dey happen, I don develop BP because when he finish beating me, I come develop fear for him. If he talk, I go fear, I go shake. Well, well, even if we wan make love, I no go come down as in a woman is supposed to dey soft with husband before, I no dey nothing like that at a particular point. Because anytime wey him come, he don beg me finish o. But him come, I no go, I go dey The fear go If I look him face, I go remember that time wey dey punch me, dey punch, the thing no go, but I go dey try, I go dey try, I go dey try, I go beg my body, abeg, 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 help me. So na every time wey he horn for gate, e dey return, e do pa, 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 pa. Because sometimes that drink wey I tell you, e don get accident more than five times. Because if e drink finish, enter him motor, go carry am go jam people. Or one day, e jam our fence. As e dey come home, na him brother, na the people wey dey sleep, na dem go use knife come break this thing, because e enter, e break our wall, our fence. So they come destroy everything, come bring out the Hilux wey e carry dey come home that night. And e come home, e, where, who? Na like this, somebody wey enter steering. So na like that. So that is it. I come develop fear. So every time wey e do pa, pa, pa for gate, my mind go do fiam. I come tell am one day wey we dey discuss with people, say make him come down o. Say the violence wey e dey carry dey, even if he dey come home, my mind, he say, he get up that day. He say, "I don talk wetin dey disturb me." So I wan make he die. I dey pray make he die. Say people, una don hear am. He dey pray make I no dey come my house again. Every time wey I come house, wey I horn for gate, him mind go do fiam, which means make I no come home to my house. Say that death wey I dey wish am, na me, na me, na me go die. So I say, I dey wish you death. I have how many, five children, three boys, two girls with you. I go come wish you make you die. Then I go, you know, that time wey he become chairman immediately, stop eating my food. So I no dey chop my food again. Say I go kill am. Yes. He come stay for one, because I'm tired of reporting to mama. Because na only mama, na him dey fight for me. So mama come notice am one day wey she visit us. He come notice say if I put food for dining, he no dey chop am. If he come home, he no dey go there. Na him mama come call me, "My daughter, what is happening? Why is your husband?" I say, "Mama, for over close to 1 year now, he doesn't eat my food, but I will serve the food. He doesn't." Mama say, "Why?" I tell am say him friend say I go kill am. Na so he talk, him friends. I say, "Okay." Mama say, "Okay," he say you go kill am. He say, "Nwa m, go and bring out that food," because that time I never serve the food. I bring am for keep for dining. He say, mama come carry chair, come keep for dining. Sit down. He wait for am, I think na 10 he carry come home that day. Na him he come pass that food, go inside, go remove cloth, come dey go baff. Na him mama go knock for him. "After you come out to Sunday, I wan see you." Na him he come out. Mama say, "See the food wey your wife keep for you." He say, "No, mama, he don chop for Abakaliki. He no dey chop again for today." Mama say na lie. Say this thing wey you dey do, wey you wan make people come scatter your property. Every suffering wey you dey suffer now, wey be say na your children go enjoy am, you wan make people, make dem come eat your sweat. Say e no go work. Say as long as say him dey alive, e no go work. Say this woman wey like you, where I dey dey, where e dey serve you, oya go Sunday, chop this food. If e kill you, make I see. Na him say, "Mama, please." Mama say e go kill. Mama carry him head, come go knack for ground. Say, "I go kill myself for you this night." Na him go sit down, go chop the food. He come chop am. Since that 2007, 8, I no kill am. He chop my food three times daily till 2021. Ending of 2020, na him stop. Na him one woman go colonize am. Again, after the Uzamaka Okagu own, one other woman, because that time we fight that one until na papa, na him father come deliver am from the Uzamaka Okagu, because him father come say, "Wetin dey happen? Wey I no go hear?" I come tell papa say na mama age, na my mother-in-law age, Age mate. Age mate. Na him go dey sleep for him house for. If I call him phone, the children of the woman go pick, say, "What is it? Hello, what is it?" Yeah? I'll tell them, "Please give my husband phone." He go say he's busy. Eh? Yes, if he don sleep for like 3 days, wey we no see anything chop. Then you I go call him phone. The children of the Uzamaka go pick call. They go pick call. Then he go tell me say he's busy, madam. So that was it. Then papa come come. Because I carry fight go meet the woman one day. The woman run from window. He jump window for local government because I no know the woman. Na God carry the woman come put for my hand. Where I go make dem pay me the money wey dem dey owe me for Ebonyi State University. Na one woman come my side, come tell me say make I give her 100 naira. The spirit in me say no give her 100 naira until you know who she is. Then I ask her, "Madam, who are you?" He say him name na Uzamaka. He dey work for local government with my husband. That time my husband dey work for local government, salary na 20,000. That time wey we marry new. So he say, okay. So I say for the same local government, say yes. Because I don dey see my husband phone every time if we dey sleep for night. After 1 a.m., after 2, one particular number go dey call him, but he don warn me. Say make I no dey touch him phone, so I no dey touch. But I dey see the call. He go write am HOD works. So na him I come ask the woman, where you dey work? He say na local government. I say, which office? He say na him be HOD works. I say, Jesus. Because I don know say na the woman na my problem. So now I come say, na you no dey gree make my husband sleep for at your age, your son age, age mate. Now the woman say, eh, men no dey hear gossip o. No be like that. I say, which gossip? You dey call my husband if I sleep for house. You no dey gree even make my husband touch me because of call wey dey enter. You. So na him the woman come run that day, go report me to one woman, say I wan fight am for CAS. So na like that, na the one wey I dey fight, why I dey talk this, the one wey I dey come out, na be the one wey him go go carry himself, go submit. Say he no dey come look at me and the children again. Na that one na I go talk. But the one wey dey na touch and come back, touch and come back, you no concern. No, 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 e no concern me. That one is not my business. I no go fit do. I no go even satisfy my husband. No, I no go fit do am. I mean, if you touch and go, come back, you go collect your share. When I go collect the one wey dem remain. Wey dey remain for you. I go collect, no wahala. So na, that was it. Then, madam, you must translate that thing before you hand over. Translate, I go collect my own share. They talk that thing you run. Oya, translate am. Repeat that thing, make she translate am. So I say, if you come back, I say if you go, come back. No wahala. When dem do finish, I go collect my own, the one wey dem remain for me. No problem. I no dey vex. I no see you do like this. Collect wetin, una dey confuse them. Una go translate say collect, collect wey remain. You go translate that thing. Give her chance. See, if una wan translate, translate exactly wetin dey happen. You are confusing them. If una no go fit, make I go learn this thing. As I dey talk am, I go translate. Oya, repeat wetin you talk, make she translate. So I say, if he go out, touch them, he come back, I go manage the one wey dem remain. No problem, I no go vex. Do like this. Do like this. Yeah, come back. Go, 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 go. Make we appreciate them. Make we appreciate ourselves. Madam, 4 minutes to go. 4 minutes now. So, seriously. So this thing wey they do, when you ask me, say, wetin, that is, which people I don carry am to? I don carry am to Dr. Sam Egwu, the former governor. Na him tell me say, "Oh, madam, I no know wetin." As a minister for education, that was why my father was crying. Say even as a minister for education, he can't allow my husband, make he stop me from completing my master's degree, because the man tell me say if he say make you stop, make you stop, because na the man dey serve them, as in na him boy. So that was how I stopped. Then I don carry am to FIDA. I don carry am to one, but that time people dey tell me say, "Madam, your life, your head." Now I come run to Barrister Akpo in Abakaliki. Say, "Abeg, help me. How I go take follow this matter?" Na him Barrister Akpo say, "Madam, all these things wey you dey talk, na your head na you go chop if you no comot for this marriage." Say make him file for separation. The man come call am, come write up. Say, and him go write for damages. The man come write about 90 million that time, abi wetin. Say na him go pay me for all these disgraces, all these public assaults, everything, punch, everything, wounds for body, physical wounds. Na that day wey he comot my baby for my stomach, na he do me this thing wey I carry now. This thing. Oh, no, una dey see am. Oh, no. This thing wey I carry now. Oh, una dey, no. This thing no be my navel. Oh, no. Na leg him carry tear the inside skin. Oh. This thing, una dey see am now. Oh. Na my navel dey here. See my navel here. Oh, no. Oh, no. So we come go hospital. Doctor, when I born my pikin finish, this one wey dem operate. Now doctor say, "Ah, wetin happen?" Say your skin inside layer don tear finish. Now I come recall. I come tell my husband, "See, na you do me this thing." You don see am? Because na after that operation, na everything come out. So na him I come run to Barrister Akpo for Abakaliki. Come tell am say Barrister Akpo help me. He come say na separation. Na he come write go give am. He come dey beg. Na him come my father house, Barrister Akpo. He say he wan go file the case for Ohaukwu Local Government Court. Say make dem start separation immediately. Say this man wan kill me. Na him come dey beg my father and the barrister. I say barrister, as him don dey beg, say make we consider him. At least make I go back, because these children, I no know wetin to do. I no get the heart to leave my children. If I leave my children, if I stay for 1 month, na death. Na death. I go die. So, and then if I carry them, he don tell me one day, say, the reason, the earth is my witness. Anybody can say anything. He come tell me one day, say, okay, sir. Sorry, sorry, sorry. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Chief Fatima, please stay behind her and do the needful. Madam, make dem bring water for you. Thank you, sir. Please. Thank you, sir. Thank you, sir. So go to my reception. Thank you, ma. Thank you, ma. Sir, can I continue because of time? Yes, please. Yes, continue. Yes, sir. So now the barrister, I say, abeg. Turn around, face me. I say, abeg, as him don dey. Can I look at your cap, please? As him don dey beg, say make we, make I follow. You tell the Barrister Agbo? Barrister Akpo, Akpo for Abakaliki. I tell am say as him don dey beg like this, make I follow am. So Barrister Akpo say, madam, as Pilate wash him hands, na I wash my hand. He don comot him hand. He don, he say he no dey put him hand again for the case. Say he don see say I no go survive this thing wey I dey inside. So na him I come follow am. E no reach 2 weeks wey that one happen, he come design me again. My son, he come travel. I no know where he go. My son, we go, he dey call me for phone. So me, I no know wetin happen. The thing cut. Me, I no get airtime for my phone. So I come go downstairs. Make I go buy airtime. Make I call am back. Know wetin, 'cause your person wey dey for road dey travel, you no know whether na accident or whether na, I don't know. I come rush down with my child, my first son. Wey I go tell una story about the first son now, because that first son, I no know the one wey. So na that credit wey I go buy, na him okada I dey make I buy the credit. I no know say okada don reach my boy side. He come jam am. But I thank God say he no wound am. Na this place na he wound am small. So I come carry the boy, come rush, come call am for phone. Say okada come jam grate o, where we dey dey make call, call am o. He say okada jam grate where I dey make call. I say, Jesus, I don die today. I come carry grate go hospital. I dey pregnant. I come reach hospital. I run to doctor. I say, please, doctor, please, make you save me. My husband is coming to the hospital. If you wan beat me, abeg, make you help me. I get belle. I no get strength again. So na him doctor say, madam, keep quiet. Na so una dey spoil the name of una husband. How you go tell me say your husband dey mad? He go come hospital, okada na him jam your pikin. Na you do your pikin. I say, okay o. I keep quiet as the doctor come back at me. Immediately he enter with Senator Anthony Agbo. And Senator Anthony Agbo don tell am more than 100 times. He go give you his number. You call him privately. He, the man go tell you say he don say the thing na wahala. Don tire am. So he come stay in front of him, come rush me, come carry, hijack me in presence of the doctor. Doctor. Knack me for ground. Doctor say, Jesus, this woman talk this thing o. This woman talk this thing o. And I was against him. Doctor come rush am, come hold me, come pull me, push me back. Na him doctor come face am say, you are mad. Woman wey get pregnant, wetin this woman do you? He say na you dem dey go call for credit, dem go buy credit to call. Machine come jam am for downstairs. Wetin the woman do? He say, "Na me don take care of the boy." Na him make wey this particular boy, e get one day wey the boy dey go put hand for, e dey 3 years. Him dey go put hand for electric, for this thing. Socket. Socket. Him dey go put hand because that one get fault. So e never repair am. E get wire. Great go carry him hand go dey put for the thing. I come beat Great say, "Never you put your hand. Oya, get out of this place." Na my husband rush from parlour, come beat with pregnancy again o. Come beat me, I die. That is, that day I nearly die. He say, "Why did I beat his son?" I say, "No be Son wey you carry for your belle born am." For my belle. This particular boy, na the one wey he go carry go put for NMS for Zaria. After he don finish primary school, he say na he wan make e be army. I ask am because maybe him dey feel say bad bad things wey he don do make this boy, as in, I don understand because him tell me say the boy must to be army. So I tell am say, "Abeg, the way wey I dey hear NMS, the treatment wey dem dey, you sure say this boy go survive am?" He say, "Yeah." I say, "Ah." So him mama come, mama say na lie, say him grandson, say na he no support am. He say make him go beg me, make I support am. I come because of make him no come be problem. I agree. He carry the boy go put for Zaria. The day wey that, for year 2, the boy wan die. The boy was fat. In that year 1, just one term, he became like a skeleton. Very good. When una dey see soldier, dey see say soldier na play. Yes, sir. See wetin, no, soldier no be play, no be my mind. Let's appreciate all the soldiers wey we know. You think say na just the wear khaki be soldier? No. I for show you the picture of the boy. I no need to see the picture. I know say dem drill am. The boy now is taller than Kelechi. Brother. He's taller than him. Than who? But na Brother Yankee. Na 19 years he be. He dey very tall. And now even go good for NMS. Make dem teach am wetin be discipline. So na him go carry the day wey the boy wan die, he go, na himself go carry the boy. Come dey call me say, "Great wan die o, Great wan die o." I say, "Wetin dey worry am?" He say no blood dey for him body again. Say he carry am go for Enugu, dem say dem go transfuse blood. The doctor, Doctor Onyire, wey dey treat am. I say, "Abeg, make him bring am home." I come pray, come dey give am things. The boy come recover. Na that same boy, na him come come out. Wey him come, because him come carry us go keep for Enugu. The story long. So na him we dey for Enugu. Na him come for Enugu, make he continue the beating. When they beat me for their village. Because the time wey he beat me for Nkaliki Road finish, that woman wey, I don't know whether na man na woman, wey he say he sentence, say he sabi many people for that Nkaliki Road, all of them dey curse am every day. No go, this thing wey he dey do. So na him I tell am say make we go for village. I want, in my mind, I say their people no go allow him to be treating. I no know say na that place na him worse, because the people, him people no get mouth. So na him come beat me finish for that place, every case. Na him he come say we go go live for Enugu. Say him children don dey come out, make dem Don dey grow. Make dem don dey grow, make dem feel free as a politician children. Say dem no dey dey free for Ebonyi. Make dem come Enugu. I agree. I no know say another thing dey behind. So he come come carry us go keep for Enugu. He come come Enugu. He say make we go visit Gold. My daughter, the other one for Awka. British Spring College, Awka, na there that one dey. He say make we go visit am. I say okay. He come bring, he come pay Sienna, make he come carry us. The Sienna come carry us. One woman wey him husband na brigadier for army, brigadier general, wey him daughter dey for the same school, wey live close to us, say, "Madam, my army, the army wey my husband keep, wey dey drive me, say sergeant don go travel go home. Say I go fit join una for the Sienna wey your husband bring." I say, "Okay, no problem." I no remember to go and call him again to take permission. Na him the woman come enter. Na him come call driver wey he charter for the company on the road. The driver come tell am say, "Yes, we dey." Say, "How many we dey for the motor?" The driver say, "Na madam and another woman wey get child for that place, and then the children." Na him come call my phone. He say I be devil. "Okay, you are a devil. So you go carry those useless women come put for the car wey I pay for." So na he say, "When you come back, you go hear am." I come finish for Awka. I come go home. Na him Great come dey call me. Say him papa, because he don finish for NMS, come come back. So na him Great come dey say him papa say na death today o. He no know wetin he go do o. Say this man just dey look for wetin he go say him do, so that he go stop training him or whatever. Say this thing don dey pain am. So na him I come call home. Na him my husband come. In short, we just dey park. Na him motor waa. He come pounce on me. Na him Great rush from upstairs for that duplex. He rush down. Come hold him papa. Say, "Daddy, it's okay." Hey! Ha, ha! You see wetin soldier spirit dey do for person pikin body. Thank you. Your pikin come turn man automatically. Soldier no be moi moi. Thank you, my yes man. Na him the boy go hold am. Na him turn say, "Eh, Great, you don grow. You hold me." Na him go immediately go down, go bring, tell am make he go bring the car because he bring one Infiniti. Make he dash am for Infiniti wey he get before. Make he dash am as we take welcome am from NMS. He say make he go bring the key of that motor and him phone. Make he bring am. He come seize Great phone, seize the key of the car, come carry am, travel go back to Ebonyi. This thing wey I dey tell you now reach 3 months. Before people beg am, everybody dey call am, "Na your son. How you go dey beat your wife in presence of your son?" And then your son wey dey 19 years go dey allow you dey comfortable. Wait, all this while wey these children be small, e dey beat you. In presence of my children. If you call any of my children now, including this one too. If you call any of them, the one wey I no remember, dem go tell, dem go bring am out. Dem go bring am out. So na him he come, na like that. Na so na him the following, after that 3 months wey he give Great the key and the phone, na him he drive to Enugu. He come talk to Great, come finish, come say make he go call him mama. Because na so he dey call me, I be slave. He go, Great come tell me say, "Daddy dey call you." I come come down. All of us sit down for parlor, for Great room. He tell Great say, "Wow, wetin carry am come?" Be say he don see your key, see your motor key. Then the third thing wey carry me come, see your form. I don get form for you. Make you go NDA. Go start NDA. Na him Great tell am say, "Daddy, I've told you before that I cannot continue with NDA. I will die. They will kill me because sometimes they will carry my head put for toilet, for inside the this thing, soakaway. You go dey chop maggot. And if you no open your mouth, na that day you go die." For NMS. Madam, na part of the training be that. Na the thing wey my son talk. Na I dey talk. No, e don't matter. E no matter. Okay. Soldier, na him make soldier fit survive anywhere. Na him make mopol fit survive anywhere. So na man you born. The training is bad. Look, my friend. You talk the one wey concern you, leave your pikin own. Do you know that one day my son was in the hostel and army came to them? Leave that thing. Talk the one wey concern you. Okay, sorry. Your son is a man. So na him, he come tell am say he don get the form. My son tell am say, "Abeg, daddy, I no wan continue with NDA. Let me go to ordinary university. I'm an officer already. They are paying him salary as an army." Madam, talk the one wey concern you. Na the one wey concern me, daddy. Okay, skip that one. They are paying him salary already. Skip that one. Jump that one. Na him make wey he no dey talk to me. Wey he stop talking. Na your son. Na the thing wey he wan force am make him go continue for NDA. My son say he no dey gree go for that place. Say he, as him don be army, dem dey pay am. Say, "Daddy, the thing wey you wan make I be, I don be am. And I promise you say if I go ordinary university, come out, na the same second lieutenant wey dem go, because na ex-boy na him my son be. As him don be ex-boy, say na the same salary, the same rank wey dem for give am if he pass through NDA. Na him dem, because dem dey respect people wey pass through NMS, Of course. pass all the army. They get the foundation. Yes. Make. Madam, so your son no dey talk to you now? So na him my husband get up immediately, say na your mama. Na your mama tell you say make you no go NDA. Say you go see. So na him, I just keep quiet, I no talk because no be me tell the boy. E no concern me. So na him, I don tell the boy say since this thing na the thing wey your father want, abeg do am make e be happy. I no wan make you and am get problem. Na him dey come dey accuse me say na me tell Great make e no go NDA. Na him Great tell am say no be my mother did not do anything. She was even the one telling me to still continue, and I can't continue. Let me go to ordinary university. That was the day my husband stopped talking to me till today. Say e no dey talk to me again. If I call am for phone, e no dey pick. If I do anything, e no dey do anything. So na him that separation where I go that time, 2008. That one, the Barrister Akpo come talk. I say make e forget am. Na him we come come back to Enugu wey e go keep us. One day we go Ebonyi, we dey come back. Na him come dey threaten me again. Say where we keep key. I say we keep key where we dey on keep key. Na him come tell me say if he come Enugu in the morning, na him go tell me say that time Great no dey. Na him go tell me say na him marry me. So na him I come fear. In the morning, Gold dey ask me, the daughter, my daughter, dey ask me, "Mommy, how are we going to do this thing? Daddy will come, oh, and I don't have power to hold him. How?" I say, "Okay, come, let's go to his barrister, Barrister Mogbo. He's a SAN now in Enugu." I say, "Let's run to him. Let me go and beg him to call him, beg him, and I go tell barrister all these things." Before then, I don call Austin Umahi, wey be younger brother to Governor Umahi. Na that Austin Umahi, na him be my husband oga. Na him dey help am work, make dem give am commissioner, even the commissioner wey dem give am, na Austin Umahi. But you go surprise say Austin Umahi no dey talk to Austin Umahi as I'm talking to you now. Because Austin Umahi tell am say make he marry him wife, make he treat him wife well. Say him, he marry wife with children. Say make he dey responsible, hold him family. Na him, Hold am there. Madam, we go continue. So na him go tell people. Hold am there. Okay, sir. Tomorrow wey be Saturday, we go call your husband. Okay, sir. But before then, we go send am message, make he hear all the allegations, so that he go watch am. Okay. So that anytime wey he wan respond, he go know wetin he go respond, where he go start from. Okay. That one no mean say we don end this matter. Okay. By Monday, we dey continue with you by the grace of God. Okay, sir. But my target na make we see how we go fit resolve this matter. If wetin you talk na true, I can assure you, your husband can never ever lay his hands on you again. Amen. Amen. Amen, sir. Whether na him be governor of Ebonyi State o, whether na him be president and commander in chief of Nigeria, president of Nigeria, I dey tell you say e go dey difficult, if not near impossible, for him to beat you again. But sometimes, by the time we go hear from your husband, e go be say you, him dey do physical torture, you dey do psychological torture. Maybe na you dey drop one word wey go trigger that thing. Maybe na you dey repeat some of the things wey e talk say make you no do. Okay. Until we hear from am. Yes, sir. Thank you very much for your time. Thank you, sir. Thank you. And today, as I hear say you don tey for this town, and I go see small money wey I go take give you, so that, no, no down for me. Thank you, sir. Na you and your children dey this town? For hotel, since for inside the Hey, hey, no mention the name of the hotel. No mention the name of the hotel. I go see wetin I go take support you with. Okay, sir. Thank you very much. Thank you, sir. Madam, go back, go sit down, eh? Okay, sir. Sorry. You will be okay by the grace of God. Sir. So even Aisha, you can see announcement wey she wan make, her morale don dey low. Yes, sir. I go suggest make we just leave the announcement till tomorrow by the grace of God. I'm okay with that. You see how we dey connect with one another. This woman is Igbo. This woman is a Christian. Yes, sir. Aisha is Igbira. Muslim. Yes. She is a Muslim, but she is feeling the pain of this woman. Definitely. We go hear from the husband. Yes, sir. You know why this woman story dey different be say, if she talk, she go mention somebody name. Yes, sir. It means these are verifiable stories. Yes, sir. including the man lawyer wey na there I stop her, where she run. Her daughter tell her say daddy dey come, and I no get power to hold daddy as the senior brother no dey. Na the mother come talk say make we go meet the lawyer wey na senior advocate now. And she mention people names. The ones wey don die don die. The ones wey still dey alive still dey alive, meaning to say e dey easy to verify wetin she dey talk. Until we hear from the husband. Yes, sir. Aisha, thank you. Yes, sir. Thank you very much, sir. For being a human being with humanity in you. Yes, sir. Let's appreciate Aisha. Yes, sir. Thank you very much. And every other person, because the studio cold. Yes, sir. The studio cold. Even sign language people no fit raise hand again. Na me manage ginger the swagger for studio. But we thank God for everything. We thank God say she still dey alive. Yes, sir. Many women go don learn lesson. On behalf of everybody wey dey for inside the open air studio, Kelechi wey suppose do announcement, him too, him body weak, na him make e comot. Many people weak. If una see comment for YouTube, may God Almighty make it easy for us. Amen. Una wetin? Bye.